IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangisayangkat ti dual daw at trade fair at Department of Public Works and Highways 2nd Engineering District kagidan selebrasyon ti Valentine's Day. Segon ni District Engineer James Ferrer, nang rugi ti Kalman Pebrero 12 ken agmudo itang aldaw Pebrero 13 ti nasao nga aktibidad. Kunana, inawis na dagiti amin na seksyon iti opisina da tapno makipagpaseta ken naglako ti agduduma a klase ti produkto kas kumakaray ti makana, bangbanglo, t-shirt, sapatos, medyas, keychain, kanda dumapay. Inay na nga napanunutan dati trade fair at tapno mangipakita ti panang suportada karay ti local sellers dito'y probinsya. Mainay iti daytoy silulukat ti Department of Public Works and Highways 2nd Engineering District. Karagiti mangayat na bumisita ken gumatang karagiti lakoda. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.